estamos acá jugando Slim Rancher. Ya estaba jugando en realidad, pero el queridísimo grabador de lo que graba, o sea, OBS, con el que grabo, se me chingó, güey, se me chingó. Bueno, de todas maneras voy a entrar al mundo porque paja, me da paja empezar de nuevo. El amor te vuelve idiota. Ok, explico rápidamente. Estas son criaturas que son como cositas raras, ¿no? Los puedes agarrar con esta arma, con esta cosa rara, no sé si es un arma, pero bueno, los puedes tirar. Bueno, la cosa es tener muchos de esos, darles comida, les explico, piumba, cuando entra esa cosa, piumba, mira, vienen por la comida, vienen como ratas, pero bueno, come, ahí comió, y nos va a dar esa cosita que es como su caca, por decirlo así, y esa cosita nos da, nada, se lo van a comer, porque aquí hay poquitos acá porque estuve recolectando, ¿entienden? ¿No? Se lo va a comer, se lo comió, y ahora nos va a dar esa cosa. ¿Y esa cosa para qué nos sirve? Lo agarramos, lo llevamos y lo tiramos acá. Y nos van a dar moneditas. ¿Para qué nos sirven esas moneditas? Es para comprar más cosas y hacer un montón de cosas. Hay muchos tipos de estas cositas. Y ahorita son las 8:57 minutos. Y todo este mapa es para explorar, no sé hablar. Es otra señal de que su hijo es un pendejo. Mátelo antes de que se reproduzca. Para ver qué pedo. Y bueno, la cosa es que hay muchos tipos de esas cosas. Y otros son peligrosos. Mira, acá hay un montón de estas cositas. Y muchas zanahorias. Y puedes agarrar estas cosas y llevarlas a tu rancho. Pero yo ya tengo demasiados. Y por acá hay muchísimo por explorar. Pero yo me voy a mi cama porque ya es muy tarde. Nos vamos a dormir. Y todo eso. Espérense que me voy a fijar si está grabando bien. Mira que está grabando mal de nuevo, porque estuvo grabando mal. O sea, ya hice todo esto grabando, pero lo grabó mal. Lo grabó como muy, ¿cómo te digo? Como muy trabado. Ahorita duermo y veo si está grabando bien. Nos portamos a las 6 de la mañana. Bueno, ahora sí, me fijo si está grabando bien. 20 minutos después. Bueno, después de un problema técnico, por decirlo así, después de ver que sí está grabando bien, pues a darle. Bueno, la cosa es que hice todo esto ya, ¿ok? Estas cositas, como les expliqué, sirven para... Se llama Florts Rosa, le vamos a decir cositas porque no sé inglés. Suena raro decirlo. Entonces, la cosa es que ya hice todo eso. Ahora nos toca explorar el mundo, ¿no? O sea, ver qué cosas hay más allá. Y yo ya exploré, porque ya grabé un pinche video que no grabó bien. O sea, mira, esta cosa no lo vi. Ah, era una pinche zanahoria. Mira, estos son gallinas. Las gallinas se los comen. ¿Se lo va a comer? ¿No se lo comieron? Todo ha cambiado desde el día que entraste en mi vida. Ahí se lo comió. Y nos van a dar a esa cosita que nos sirve a nosotros. Entonces, yo tengo ahorita un gatito. Es un gatito Slimer. ¿Para qué sirve ese gatito? Pues ni idea. Pero bueno, lo que yo quería hacer en el otro video, o sea, en el video que terminé, y en este video tendría que hacerlo porque el otro video ya lo tenía que subir, pero no lo subí porque... muchas cosas. Bueno, voy a ir por esta cosa grande. ¿Qué es esta cosa grande? No sé, yo lo vi ayer en el otro video. Que era mi... o sea, que grabé un video, pero nunca supe qué era esa cosa. Está durmiendo. Le voy a dar de comer. No sé qué pedo. Espérate. Estas son las frutas, nos sirven para alimentar. Ahorita estoy en el límite, solo puedo agarrar 20. No sé qué hay más ahí abajo, no me voy a meter. Y no sé ni por dónde voy a salir, porque me metí acá. Pero por acá hay un caminito. La cosa es que en el otro video mostré todo.
casi todo. Y estas cosas te lastiman. Mira. Bueno, me lastiman si me acerco. Ahí me lastimó. Tengo 90 de vida, tenía 100. Me sacan 10 de vida. Y acá no puedo pasar, ¿o sí? Así que puedo. Mucho texto, no sé ni para qué sirve. Es una cueva. Ok. Ok, se pone más oscurito. Acá supongo que hay diferentes cositas. Esas cosas nos matan, ¿no? Sí. Concha su madre, nos vamos. Acá todavía no nos metemos. La cosa es que necesito nuevos tipos de esas cositas de Slim. ¿Para qué? Para tener nuevas cosas, porque estas cosas solo me producen 7 de... Estas cositas, diamantes, solo... Mira, acá hay muchos. Solo me dan 9 de monedita y yo necesito muchas monedas. Ahorita me dijo que me compre unas botas porque estoy... Bueno, no se ve mi pie. Bueno, la cosa es que tenemos que hacer esas cosas. Acá hay más de esas cositas. Tengo que explorar mucho más. Bueno, ya no puedo agarrar más. Ahorita le voy a hacer un coral para este gatito. ¿Por qué? Porque es un gatito. Y tengo miedo de que se lo coman, si es que lo meto en un solo corral. Acá hay poquitos, así que... Mira. Y otra cosa también tienes que fijarte los cultivos. Mira, acá se lo comieron. O sea, tenía las poco frutas, tenía un poquito y se lo comieron. No puedo agarrar más. Se lo comieron. ¿Por qué se lo comieron? Porque son animales, o sea, son como cerdos. ¿Entiendes, no? Son animales, pero estoy en Júpiter, no sé dónde estoy, güey. Estoy en otro mundo. Bueno, estas cositas. No. Voy a agarrar estas cosas más. El juego se llama Slim Rancher. Si es que se lo preguntan, es un juego que yo lo vi. No. Bueno, ahora sí, voy a tirar el gatito acá. Piumba. Y vamos a agarrar todo esto. ¿Por qué? Porque no puede vivir con el gatito. El gatito tiene que vivir solito. Ahora tiramos esto acá. Piumba. Quiero saber qué me da el gato, si es que le doy de comer. Come gato. No come. Solo come gallinas. Mira, entró una cosa. Mira cómo quieren salir. Pero el gatito, ¿qué hace, güey? Tiramos al coso. Tumba. Se pelean. No pasa nada. ¿O sí? ¿Se lastiman o qué? Creo que el gato solo come gallinas. O no sé qué pedo, güey. Es una cosa muy jodida. Tiramos ahí. Ahora sí voy a ir a conseguir gallinas. También puedo tener una granja. Tengo 200. Ahorita me voy a crear una granja. Acá. Tumba. No sé, ahora sí puedo crear otra cosa. Acá va a ser mi granja. Ya lo sé. Gallinero. Compramos. Listo, tengo un gallinero. Ahora voy a traer las gallinas. Ahí hay gallinas, ¿lo ven, no? En este mundito raro hay gallinas y gallos, o sea, que supongo yo que se pueden reproducir. Veamos, gallinas. Mira, hasta hay pollitos, güey. Me llevo los pollitos. Y me llevo las gallinas. Otro pollito. Bueno. Aquí hay una fuente. Y ahí no sé qué hay. Oh no, ahí sí entramos ya. Ok, sería seguir por acá. Estas cosas se los comen, así que hay que cuidar bien. No sé dónde va esto. Me da miedo. Vamos por acá. Sí. Seguimos por acá. Hay más gatos, güey. Más gallinas. Mira. No. ¿Esta gallina qué es? ¿Qué es? No se lo coma. No sé.
Se lo comieron, güey. Era una gallina diferente, ¿lo vieron? Acá está. ¿Qué es esa? A ver. Perdóname, pollito. La vida no es más que una historia de mierda demasiado corta. Gallina petrea. Gallina petrea. Esas cosas se lastiman. Ok, los gatitos me los llevo, pero tengo muchas cuevas. Vamos a ir a esto. Cómanselo. ¿Por qué te llevas los gatitos? Porque sí. Son bonitos y ya. Nos llevamos muchos. Oh, tengo una gallina petrea. ¿Es peligrosa? No sé. Me llevo los gatitos. Entra su madre. Ok, tengo 7 gatos ahorita. Ok, otra H. H de no sé. Hay un mundo entero para explorar, por decirlo así. ¿Y acá qué hay? Como una isla, ¿verdad? Hay un montón de cosas. Acá todavía no veo. Mírale el gato. Ahorita no sé qué es lo que hacen estas cosas. Después lo averiguaré. Por ahora me llevo a los gatitos. Uy, me lastima. Y a las gallinas, que es lo que queríamos. Tengo una gallina petrea. No sé para qué sirve. Era por acá. Vamos a tirar los gatitos y las gallinas. Tengo 4 gallinas ahorita. Pumba. Supongo que comen gallinas o no sé. Digamos. Sí, como dije. Y a ver su caquita. Es esto su caquita, güey. No. Se quedó acá. Como... Ay, no mames. Ahorita vengo por ti, güey. Quiero ver cuánto vale su caca. Está... ¿No se encuentra? ¿Cuánto vale? Tenemos 32. 57, vale mucho. Me da paja contar todo eso. Metemos a las gallinas acá. Y metemos esta gallina más. Es una gallina enferma o algo así. Le damos poco fruta, a ver. ¿Tumba? ¿Comen o no? No sé ni lo que hacen. ¡No! Mira el pendejo. Es de lo que hay que cuidar porque estas cositas se lo comen. Llevamos esta cosa a su hogar. ¿Quién va? No se vengan para acá. Mira, ¿cuántos gatos salieron? Sale otro. ¿Se lo van a comer? ¿Se lo van a chingar? No. Pasó hasta el otro lado. O se están saliendo rápido. Necesito algo. Necesito darles fuego fritos a los demás para tenerlos. Para que coman y para que me den su caca y eso puedo hacer muchas cosas. Ya liberamos estas cosas. Voy a vender sus cacas. No subió a 100 pico. Ya se va a anochecer. Son las 5. Aquí hay más gatos. ¿Y esto para qué sirve? Es porque les dé agua. Una nave. Unas botas. Necesitaba unas botas ahora que me acuerdo. Es para mí estas cosas, ¿no? ¿Que puedo escapar de ese planeta o qué? No sé nada aún. Bueno, estas son las pocas frutas, así que no las recojo. Se lo van a comer las cositas raras. Esas. Hay un chingo, güey. Mira, ya viene a comértelos. No te los puedes comer.
Necesito como un almacén de estas cosas, de estas pocos frutas. Ahora les voy a dar un poquito más para que me den más casitas esas. ¿55 nos alcanza? ¿O no? Había cuántas gallinas y cuántas hay. Creo que están las mismas, ¿verdad? Sí, son las mismas. O sea, no hay más gallinas ni hay menos gallinas. Son las mismas. ¿Acá qué hay? ¿Puedo llamar a alguien? ¿O cómo? Ayúdame con esto y me aseguraré de que recibas lo que se te debe, ¿ok? Hora de... No. Clip acá. ¿Qué tengo que hacer? Llamé a la... ¿A quién llamé? Bueno, llamé a alguien. O no sé qué peor. Me dio 15 horas. ¿Para qué o qué? Bueno, nos vamos a dormir, que ya son un poquito de noche. Vamos a dormir. No, a dormir esta mañana. El amanecer, bonito y hermoso. Nos vamos a dar los 3 pocos frutas. Voy a recolectar. ¿Cómo agarro esta cosa? A ver, me lo quiero llevar. Ok, lo tengo. Sí, lo tengo, me lo llevo. Me lo llevo. Córrele. Me lo llevo. Lo tiro para ahí. Voy por él. Ahora se quedó sin espinas, ¿no? Uy, nos hace daño. Lo tenemos. A los de gato no, a los de los gatos no. Le voy a meter acá la rosita para que no se salga porque es más alta. ¿Entró? ¿Está adentro? Sí, está adentro. Mira, vive ahí. Hola, pulsa, me dijo. No sé para qué sirve, creo que es el de agua. Bueno, no pasa nada. Yo vine a alimentar a las gallinas, a ver si es que dan pollitos o algo así. Mira, mírale, güey. Me chingaron todas las gallinas. Las penas me hundieron en un mar que se desborda y el... No puedo agarrar más duro. Pero no puedo agarrar aparte. Gato cochino y feo. Vete para acá. Acá adentro. No puede salir de acá. O sea que tengo que deshacerme todos los de acá porque si no vienen y me comen las gallinas. No, man, a ver, lo vamos a hacer más alto las cosas porque y no me alcanza el dinero. Lo vamos a ver acá. Ahora sí nos alcanza. Listo. Ahora voy a traer otras nuevas gallinas. Voy a dejar hasta acá el video porque en realidad esto tendría que ser la segunda parte, pero no grabó el otro. O sea, sí lo grabó, pero lo grabó mal. Ha estado mal configurado. Y bueno, lo dejo hasta acá y en la otra vamos a investigar más lugares de esos.